choice is you. So don't you worry your pretty little mind. People throw rocks at things that shine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Surya Puji Haryanti, kelas 12 Askep 1. Di sini saya ingin melakukan latihan nafas dalam dan batu efektif. Latihan nafas dalam adalah bernafas dengan perlahan dan menggunakan diafragma, sehingga memungkinkan abdomen terangkat perlahan dan dada mengembang penuh. Batu efektif adalah suatu metode batuk dengan benar, di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah mengeluarkan dahak secara maksimal. Tujuan nafas dalam dan batu efektif: 1. Membebaskan saluran nafas. 2. Mengeluarkan sputum. 3. Mengurangi sesak nafas. 4. Meningkatkan distribusi ventilasi. 5. Meningkatkan volume paru. 6. Memfasilitasi pembersihan saluran nafas. Manfaat latihan nafas dalam dan batu efektif adalah untuk melonggarkan dan melegakan saluran pernafasan maupun mengatasi sesak nafas akibat adanya lendir yang memenuhi saluran pernafasan. Lendir baik dalam bentuk dahak, sputum, maupun sekret dalam hidung timbul akibat adanya infeksi pada saluran pernafasan maupun karena sejumlah penyakit yang diderita seseorang. Tata laksana latihan nafas dalam: 1. Menarik nafas inspirasi secara biasa beberapa detik melalui hidung. Buka menarik nafas dalam dengan mulut tertutup. 2. Kemudian mengeluarkan nafas ekspirasi pelan-pelan melalui mulut dengan posisi seperti bersiul. Dilakukan dengan atau tanpa kontraksi otot abdomen selama ekspirasi. Teknik batu efektif: 1. Tarik nafas dalam 4-5 kali, dikeluarkan hembusan melalui mulut. 2. Pada tarikan nafas dalam yang terakhir, nafas ditahan selama 1-2 detik. 3. Angkat bahu dan dada dilonggarkan serta batukkan dengan kuat dan spontan. 4. Keluarkan dahak dengan bunyi atau 5. Lakukan berulang kali sesuai kebutuhan. Latihan nafas dalam dan teknik batu efektif.